Oyang, kucing kesayanganku, pernah tertabrak motor. Kakinya sempat pincang. Tapi 2 bulan kemudian ia kembali lincah, seolah tak pernah terluka. Namun diam-diam, sebuah tumor tumbuh dari luka lama itu. Ia mulai melemah, tak lagi bermain, hanya diam dan menatap dengan mata sayu. Hingga suatu pagi, dalam pelukanku, Oyang mengembuskan napas terakhir. Ia pergi dengan tenang, meninggalkan kenangan yang tak akan pernah hilang.